Ora viva pessoal, ora viva, nhos seja bem-vindo li na kanal, N ta konvida nhos di já pa nhos inskreve e pa nhos poi gosto, nhos partisipa na komentáriu. Dipôs di nhos gritus di Wise tudu algen ta speraba pa riason di Kidy Bones, es artista rapper di São Vicente. Finalmenti Kidy Bones dja faze pronúnsia e ta konta si verson. Odja nes vídiu. What's up brother, Kidy Bones, Kidy Bones Um gajo estive li off, offline Nunca sou mais nada nes move Txa people fala Tudo enquanto vou chegar um só ya, um só ya E também para fato do move de justiça Advogado para dizer maneira que falar sobre cenas vou chegar Então, então Bem, bem para live só que bem esclarecer Vou chegar para people é que Tipo, é que lá dá é que conche é que conche nós lá dali vou chegar este ser influenciado este ser influenciado para o que é que pessoas te falar tudo enquanto people dizer é normal porque te condenas mas tipo tudo quem te consciente próprio tudo quem consciente que eu fui preciso que eu fui preciso nem isto quer nem dizer se se não isto quer dizer nem se isto sabia direitinho isto consciente isto que me isto nem perguntar fui isso e aquele outro não isto soube vou chegar um bocado de gente mandar boca tipo que está na do tipo lá mas me senti mais me senti mais apoio de maltas eu me dizer família me dizer família prova assim eu me saber que me desliga de net sei que se te mamo a dizer batói a boia é move mano também tá batói é move me dizer eu segue boy a sério boy mim um gajo hoje está muito positivo não está na quarentena não está com covid não está com covid não está na quarentena então me dizer segue mano hoje muito positivo vou fumar um chamu me dizer muito positivo que é para um gajo bem checar aquela negatividade lá daquele mano boy. Vamos dizer não nunca, nunca, nunca te entrar a única razão que me checar move é que tipo família preocupar e quis própria pessoa que gostar de mim vai checar mano é uma situação pro canhambra vamos dizer pô vive aqui os Tupac Michael Jackson Cristiano Ronaldo vivem né e é boy prova assim de o que que te passava aí nunca nunca te imaginas um momento ali está existindo na minha life vou checar prova que eu te imaginar mas o que que me dizer família tudo me dizes eu não saber mas eu tenho que saber não tenho que estar consciente que ela é uma coisa grave que não te não te enfrentar vou checar era uma coisa grave que não te enfrentar porque ele me assim ela é uma cena tipo nunca saber nunca saber qual que maneira que pessoas têm necessidade tipo para pessoas mal intencionadas para checar mal intencionadas te te tentar criar move para checar a base criar mentira criar mentira para destruir uma pessoa prova assim vou checar igual me perguntar qual que é a intenção qual que é a intenção nunca saber qual que é a própria intenção vou checar nunca saber mas depois de tudo enquanto na justiça ter terminado não soube que eu tinha até pedido de indemnização nunca nunca durante o meu não sabia véio. Nunca nunca pensar nunca pensar que um dia me estava bem dizer assim mano hoje um gajo te acreditar que justiça te existir vou checar não te acreditar que justiça te existir porque pessoas pessoas de fora tipo eles falar do que é que eles ouvi tipo eles foi poluído para o que é que outras pessoas está fora vou checar mas hoje um próprio olha que justiça te, te existir aí Mero mano que sou manda boca dizer contra o sistema e tal vou checar sistema e yeah, tem aquele move lá mano tem, tem. Tem move próprio culpa. Justiça te existir porque eu vi que os dois lote, eu vi que os dois lote, escutar nenhum prova. Mote, quem estava a te acusar, quem estava a te acusar de aquele move lá, que tinha nada para comprovar qualquer tipo de relacionamento de mim com aquele menor. Um menor. Nenhum tipo próprio. Não podia dizer não, não trazer ele para ele dar um testemunho para desmentir. Para desmentir, tudo gente ouvir, tudo gente saber. Ah não, nunca te fazer aquele lá porque nunca te está privado de sua infância, ele é um menor, ele tem que ser tratado como um menor. Vou checar. Talvez um dia, se ele tiver mais adulto, quando ele tiver adulto, ele poder dizer o que realmente foi para toda gente ficar de saber. Vou checar, mas ele não Deus defende, boy. Ele tem que viver aquele menor, ele que tem nada a ver com esse movimento, vou checar. Nada a ver, ele é um vítima também. Modo de inveja de pessoas. Maneira nunca te entender, boy. Vou para te fazer música, é uma pessoas, moda como dizer, música é energia, uma pessoas que vou te dar, vou te conectar, entender? Vou te na mesma vibe, mesma energia, entender? Maneira pessoas de bem, simplesmente bem mostrar a cara deslavada, que eles têm inveja de sucesso daquele outro brother. Yeah. Porque é que precisa dizer só sou uma companheiro e só quer dizer mas nós? Então, desgando de fazer som, não tenho que senti-lo, boy, não tenho que senti-lo. Mas tem que senti-lo, boy. Música é energia, modo como dizer. Vou entender. Nunca te entender próprio aquele tipo de cena lá, mano. Mas pronto, me moda como dizer, bem, para mostrar quem está na lote, quem está na lote, que, ok, quem trazer coisas, isto é, antes de ser dado algum veredito, trazer coisa para fora, mandar para fora, de mover que era na justiça, mandar para a praça pública, entender? Tipo, de tentar acabar comigo, manda para a praça pública, manda próprio lá e uma coisa que podia sair da lá. Depois, quer dizer, tudo o que é que alguém dizer, tudo o que é que alguém dizer, vou poder acreditar, mas nem, vou ter que ouvir aquele outro lado. Ninguém que ouvir aquele outro lado lá, que as pessoas lá que ouvir aquele outro lado, esquece saber. E só acreditar numa pessoa de jeito, dizer isso e aquele lá, e ficar assim, não entender? Mas, eu poder estar descontra, não está mais forte do que nunca. Eu, as move prova alertamos, tipo dizer, pô, querido, tá bom estar na moleza, trabalhar, não bem, não entrar outra vez. Eu me senti aquele clique, tipo, eu não estava a ver tape, me senti aquele clique. Galáxias, já é hora, Kid, já é hora, outra tal fora. E agora, o que ela vai ter fazer, tentar galáxias, nunca ter parado, é mais forte, é mais forte do que nunca. E moda como dizer family, cabezou tchau lá, só tchau lá. Não te bem mais forte do que nunca, vai te entender. Não, nunca taquei, agora não te torna a focar na job. E bem de vencer, sempre de cima de mal. Mentira pode ir bem, tudo banda diz bem mal que ele quer vencer de cima de bem, vou checar, de cima de verdade. Verdade é um só. Então, people que está lá e que gosta de mim, é que te consciente. Saber que nós não temos educação, não te instruir menino mais novo a ser alguém no futuro. Nós família, que é mais novo, nós família. Vou checar, não tem princípio. Vou te entender. Bom, depois hoje a versão de Kid Bones, coisa que bota falar. Bu ta atxa ma foi injustu na komenta sertus kuza ki bu komenta? Bu ta atxa ma Wise era na traze kel asuntu pa prasa públika, sabendu ki é asuntu di justisa ki sa ta tratadu inda? Kal ki é bu opinion? Dexa na komentáriu. Fika atentu, N ta traze-u kualker otus purminor des enrolamentu. Fika pur dentu. One love. Dja bu inskreve na kanal? Inda nau? Da spirienti la.